Fi di non o Bontarddulais, dwi wedi dod yma gyda'r teulu heddiw i'r Gardd Fotaneg. Da ni yn aelodau, felly da ni dod yn eitha aml, ond da ni'n mwynhau dod pan mae rhywbeth fel yr hwyl fwyd ymlaen, mwyn cael cefnogi, ond hefyd mwyn cael prynu bwydydd lleol. Ni'n prynu bara, di blasu lot o ryw sosys arbennig, di prynu sydd afal bendigedig, ac yn edrych ar y Selsig ar hyn o bryd. So, cael tempo catering yw hwn. Gweithio gytre I fi. Newydd ddechrau'r busnes blwyddyn diwetha. Dwi'n gweithio llawn amser hefyd, so dwi'n moyn neud hwn llawn amser, ond jyst moyn adeiladu fe lan. So, wedi bod yma gyda cyfrenner lan. Muffin mix yw hwn. Ti'n prynu gyd o'r ingredients sych, a wedyn ti'n prynu fel wy, llach a menyn. Ti'n mixo fe I gyd I gilydd, a hei presto, mae dy ti